nombre? Andrea Sánchez Moreno. ¿Quién fue su papá? Alberto Sánchez. Alberto Sánchez. Sánchez. ¿Y su abuelito? Y mi abuelito, el papá de mi papá, sí, no sé. ¿Pero cómo se llamó? No, tampoco, no lo conocí. ¿Y de su mamá? Y de mi mamá era, la mamá de mi mamá era Julia Moreno. Y su papá, José Longino. Y usted todavía convivió con abuelitos que hablaban mexicano, ¿verdad? Sí, le digo que con mi abuelita Julia y mi tía Lupita Moreno también. ¿Qué se decían, doña? Pues decían, Yitiahui, Canitiahui, Huacla, que se iban al monte. Sí, Yitiahui, Tiahui Tiupanzi, que iban a la iglesia. Tiupanzi. Sí, Tiupanzi, sí. Y pues se saludaba a uno. Kentimocuchite, madrecita. Quería decir que cómo había amanecido, mamacita. Sí. Y le contestaba, San cual y tehuatzi, madre. Eso se saludaban. ¿Y Ginia? Y Ginia, decían Ginia Cuacla. Ginia Cuacla, se iban al monte. Sí. Sí. Yuniguala. Yuniguala, decía, eso quiere decir, ya vine. Ya vine. Sí. Hasta Mosla. Hasta Mosla, sí, hasta Mosla. Era hasta mañana. Sí. Sí. ¿Y qué otras cosas le decían? Es la verdad, ya no. ¿Qué Timotoca? Ya no, ya no. Ah, ¿quién te toca? Es que quería decir cómo te llamas. ¿Nemotoca? Andrea. Andrea. Vale. Sí. Sí, como ya no lo hablan. Pues sí, ya no. Cuando usted era niña, ¿casi todos hablaban? Todos hablaban mexicano, todos. ¿Y quién era muy curioso para hablar mexicano en ese entonces, doña Andrea? Pues no sería, pues no les sé decir, porque pues ya los abuelitos ya se murieron, los que hablaban mexicano. Pero ¿quiénes hablaban curiosamente? Mucho náhuatl. Pues les digo que pues ya fallecieron. ¿Sabe quién también? Mi comadre doña Engracia Núñez. También habla. También, ella lo habla un poco también, sí. Y pues no. ¿Y cuando eran niños, cómo los regañaban? ¿Qué les decía la abuelita? Pues no, fíjese que no nos regañaba así de que nos dijera así como ellas hablaban, porque pues no, nomás sí nos regañaban, pero en español. Pues. No le decían amucuala ni abuelita. Eso que decían, yo ni cuala, eso quería decir que ya estaba enojado. Yo ni cuala. Yo ni cuala. Ni cualastel, quería decir que muy enojona. Cualastel. Sí. Cualastel. Sí. Y pues, no sé qué otras palabras más. Yo no sé, se dice ni... Amonicmati. Amonicmati, ya ve, que ya está acordando Amonicmati. Sí. Ni mis neki. No dice, ni mis neki. Eso quiere decir te quiero. Te quiero. Amonicneki. Amonicneki, no quiero. No quiero. Sí. Ni mix palewía. No sé. Te ayudo. Sí. Sí, es cierto. Ni mix palewía. ¿Cómo decían por ejemplo, ceniza? La ceniza, ¿cómo le decía? Ya no me acuerdo también. Amuniquilca. Amuniquilca ya no me acuerdo.
Ajá. Amuniquilca. Sí, ya no me acuerdo. Tlecatichuca es. ¿Por qué llora? ¿Por qué llora el niño? ¿Por qué dice? Tlecatichuca, Pilcintli. Tlecatichuca, Pilcintli. Pilcintli, porque está llorando el niño. Chucatica. Chucatica, es que está llorando. Chucatica. Amoticuchi, no male. Amoticuches, decía. Amoticuches. Una, Eso quería decir que no se dormía. que no sé. Amo Sí. que no se va a dormir. Giniaticuchi. Ginianicuchiti, decía. Ginianicuchiti. Ya se va a dormir. Ya se iba a dormir. Sí, ¿Cómo se decía soñar? soñar. No me acuerdo. ¿Temi? No, la verdad no. Amo Melahuac. Amo el agua quiere decir que no es cierto. Amo Melahuac. Que no es cierto. No es cierto. Sí. ¿Cuándo lo decía la gente? ¿Cómo lo aplicaban? O sea, cuando estaban chanceando. Sí. Ajá. Amo Melahuac. Amo el agua. Sí. ¿Qué namo? Quiere decir que sí. Que namo. ¿Qué namo? Que namo. Sí. Es que sí, ya le digo que sí, mi abuelita me hablaba, pero como es uno chico, no percibe uno. El que también algo lo entiende es Nacho. Nacho. Ay, de veras que Nacho, su mamá, su abuelita sabía bastante Sí. bien. Sí, también a él le hablaba así, en mexicano. ¿Ya han platicado con Nacho y sí saben? Sí sabe algunas palabras. Sí. ¿Y usted nunca se aprendió un rezo en náhuatl? No. ¿O en mexicano? No. ¿Usted sí oyó todavía cuando los que se casaban les daban su consejo? Su huehuetlatoli. Sí. Pues sí, pero le digo, estaba yo chica que pues no, ya no. Son de esas cosas que pues uno no. ¿Y en ese tiempo quién cantaba su chipichahuac? En ese tiempo cantaba el difunto don Facundo Sámano. Ese sí lo escuché. Sí. Ese señor sí. En todas las bodas andaba ahí Y en todas las bodas había guajolotes. Sí, pues entonces se bailaba el guajolote. Sí, pero ese señor sí, era de los que de veras sabían. Sí. Xutzikpitzauac del alma mía, y cuactixpocatuntli mi alma, Umeyeye muganillos, Ashayitilamacito mi alma, su papá ni mucormillos, Lángara. Su chipichahuac del alma mía, y cuabutitica dishpocatuntli mi alma, amo umeyeye mu pashagua, ashayiti huehuencito mi alma, su papá, mutlancuagua.